bazalwane, ngoba khona ukuthi ngamane sifele emlilweni kunokuthi sikhonze abanye onkulunkulu, ngoba siyamazi umhlengi wethu. Yaphila lento kubo bobathathu, wangabikho umzalwane ohlehlela emuva. Hallelujah, bazalwane. These people, they were in one. Hallelujah, mighty Jesus. Yangabhidliki inyanda yabo, babambisana, baba nesibopho esisodwa. Ingakho kufanele nathi makholwa endleleni sibe isibopho esisodwa. Ungatholi bazalwane singabazalwane abahlukahlukene. Uma kufika izimo kovela oyedwa, ibandla lonke liyashabalala. Hallelujah, ngoba sekangenile usathane. But lithi izwi lenkosi, bangena bobathathu phakathi komlilo, bathi ngamane sifele emlilweni kunokuthi sikhonze onkulunkulu baseBabiloni. Bathi ngamane sishe kuphele ngathi, ngoba bawabonile amandla lendoda ephilayo onguKristu Jesu. Bathi ngamane sibulawe, kodwa hayi, haleluya, akavumanga ngabo uSimakade. uJehova akavumanga ngabo, wangena nabo phakathi emlilweni. Elithi iBhayibheli, bebonakala umnyakazo behamba phakathi komlilo, bengashanga impahla zabo zisaphelelisiwe. Ithi inwele zabo akubanga nalolodwa elasuswa umlilo, kodwa amandla kaJehova wayephezu kwabo. Ukukhanya kwaSimakade kwakuphezu kwabo. Isandla sikaJehova siyabavikela abamethembayo, abaqwilayo ezwini lenkosi. uJehova ungena nabo emlilweni ebonakalisa amandla akhe. Kodwa uJehova ufuna abantu abazoyinikela ntambama ezwini lakhe, abazoyinikela ntambama ebukhoneni bakhe, ukuze abonakalise